Azul, azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nneɣ akka srid, akkagi tura, attan 6:15 n ddqayeq, srid deg Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, nuɣal-d ass-agi i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi isallen ineggura, akken s-nsemma i l'émission, zik neqqar-as micro ouvert, ma llan wid i tt-ittun. Tura d isallen ineggura ara d-yawin surtout ɣef uɣbel n terbaɛt n la JSK, amek ara tejbed iman-is di le bas du tableau, le classement, akken teẓram, attan deg umkan wis 15. Amek ara tejbed iman-is, amek diɣen ara teslek ur tɣelli ara, ad d-nfek les hypothèses, amek i tent-nwali, yetteffeɣ-d lhedra ussan-akini. Ad nawi diɣen ɣef temlilit i d-itteddun gar-as akk d, donc, l'Espérance de Tunis, ara d-yilin deg unnar n 5 juillet, 5 juillet, ad d-tili temlilit akini ɣef 8 n yiḍ. Tebda la mobilisation, les supporters, les pages Facebook, atnad qeddcent, xeddment. Ad nawi surtout ɣef l'Espérance de Tunis, amek lweḍɛiyya-s nettat, u diɣenni d acu i tezmer ad texdem la JSK yid-s, d tarbaɛt ileḥḥun mliḥ. Ad nuɣal akkit ɣef wayakini, donc ad nuɣal di lmezwir ɣef aqelleq i d-ikecmen, neɣ aɣbel i d-ikecmen yimsefɣin n la JSK, ɣef le risque ad tṣubb terbaɛt n la JSK ɣer la Ligue 2, donc ad tṣubb, ad truḥ di la Ligue 1, neɣ la relégation, akken s-qqaren s trumit. Aɣbel akini yettili-d wawal fell-as aṭas, aṭas n wid iḥekmen ɣef terbaɛt akini belli ad tṣubb, axaṭer ur tessaweḍ ara ad teqdec akken qedcent yiḍ iɛeddan zdat-s, surtout deg mi tebda, pratiquement d ṣṣeḥ, deg mi tebda tilɣuɣa, yella la JSK attan i ukessar, attan gar tneggura, ma mačči d taneggarut. Donc, ḥaca Celɣum Lɛid i fi d-ɛedda, Celɣum Lɛid pratiquement dayen, c'est la relégation akken yebɣu yili lḥal. Meɛna la JSK yella ṭṭmeɛ, tesɛa des matchs en retard, u tesɛa des perspectives diɣenni, yernu tetturar la Ligue des Champions. Donc, lhedra ussan-akini teqwa amek ara tṣubi terbaɛt n la JSK. Llant deux hypothèses kan i tezmer ad tejbed, i tezmer ur tɣelli ara. Tamezwarut, d tin yellan sur le plan sportif, ilaq ad d-tuɣal ar zdat, ilaq ad terbeḥ timliliyin un maximum. Mazal, mazal il y a la possibilité bac ad d-tuɣal, aṭas yettmobilizin akka ar l'équipe, aṭas, même imyuraren iqdimen i d-yerzan, i yerzan ɣer unnar umenzu n novembre bac ad bedden ɣer tama n terbaɛt, ad s-fken afud, ad tt-encouragin bac ad uqmen, bac ad uraren mliḥ, bac ad ṣṣubin terbaɛt la JSK, axaṭer finalement d tarbaɛt kan i izemren ad tṣubi sur le terrain. Tarbaɛt ma yella txeṣṣer, ur tezmir ara ad tṣubi, dayen, donc, meɛna ticki bedden akk wid iḥemmlen tarbaɛt la JSK, ad bedden ar tama n terbaɛt, nettat, imyuraren zemren ad xedmen un maximum bac ad rebḥen les matchs d-iteddun. Akken teẓram, llan les matchs d-mazal, mazal pour la JSK tesɛa tlata les matchs en retard, donc contre l'USMA, contre Lbeyyeḍ, contre l'USM Xencla. Donc, dakini deg unnar umenzu n novembre, à domicile d l'USMA akked d Lbeyyeḍ, ma d le match à l'extérieur d l'USM Xencla. Donc, tesɛa l'occasion, les matchs n dakini déjà setta tneqwiḍin, tezmer ad tejbed iman-is, u rnu-yas, umbeɛd mazal timliliyin tilɣuɣa, anda tezmer diɣen ad d-tawi maximum. à domicile, ad d-terzu Lmuludya n Wehran ar dagi, Lmuludya n Lezzayer, l'US Biskra, akked Magra, ad d-rzunt ar dakini, donc 12 tneqqiḍin i tezmer ad tent-id-tawi dakini. Ma tewwi 18 tneqqiḍin, déjà c'est une avancée remarquable. Ma terbeḥ timliliyin akkit dakini, d ayen lɛali i terbaɛt la JSK bac ad tejbed iman-is. Rnu-yas, à l'extérieur, tesɛa quand même timliliyin weɛrit, weɛrit, ḥaca tin n Larebɛa. Tella Sṭif, ad terzu ar Sṭif. D timlilit yettaɛren, xas trebbeḥ-d dihina la JSK acḥal d abrid, trebbeḥ-d di Sṭif. La JS Saoura, la JS Saoura diɣenni d iseggasen. Aseggas-akini imahat ad yeṣɛeb bac ad d-terbeḥ dihin, mais au moins ad d-tawi un match nul. CRB d taggara n tilɣuɣa, imahat CRB ad tserreḥ iman-is i taggara n tilɣuɣa, xaṭer ma tkemmel akkagi nettat ara yawin championnat i tikkelt nniḍen. Donc tesɛa l'occasion, imahat la JSK nettat, la relégation, c'est une question de vie et de mort, akken qqaren. Donc voilà d acu yellan. Tura le classement, attan la JSK deg umkan wis 15 s 17 tneqqiḍin, tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil. Le Paradou tesɛa zdat-s s 14 tneqqiḍin, d acu tesɛa 21, tesɛa Paradou tesɛa 21 tneqqiḍin, mazal snat temliliyin n leɛḍil. Donc, akken teẓram, texdem match nul contre CRB 1-1 ussan-akini. Mazal-as deux matchs, donc snat temliliyin n leɛḍil. Umbeɛd tella NC Magra, Lmuludya n Wehran, tikini normalement ad d-rzunt ar dakini, ma ur ɣliṭeɣ ara, donc, et à domicile, Lmuludya n Wehran akked NC Magra ad d-rzunt ar dakini, donc tesɛa l'occasion ad tent-terbeḥ. Donc sen-tawi tineqqiḍin. Ma d Cclef, Cclef attan deg umkan wis 11, 27 tneqqiḍin, tebɛed cwiya tinna. Donc voilà la problématique d takini. D acu kan, l'USMA d Lmuludya n Lezzayer d Sṭif, tikini kkatent ɣef le podium. Donc ad taɛer temsalt yid-sen, ad ɛren les matchs yid-sen. D acu, voilà, asirem mazal yella, ncallah, quand même, imahat ad d-tuɣal. Tura, pour le moment, le match i d-iteddun, nniɣ-awen-id, d la Ligue des Champions. La Ligue des Champions, akken teẓram, d contre l'Espérance Sportive de Tunis, mačči d akellex. D yiwet n terbaɛt iǧehden s waṭas, ad wen-id-fkeɣ kan le palmarès-ines dakini, akka t-id-twalim dakini. L'Espérance de Tunis tesɛa 32 les titres de champion de Tunisie, 15 teqbucin n Tunes, setta les supercoupes n Tunes, une coupe des vainqueurs de coupe, une coupe de la CAF, neɣ taqbuct n la CAF, rebɛa les titres de Ligue des Champions n Tefriqt, une supercoupe, tlata les coupes arabes, une supercoupe arabe, une coupe afro-asiatique. Tura attan akkagi ɣef tqacuct n tilɣuɣa s 31 tneqqiḍin, turar 14 les matchs, u tesɛa, terbeḥ tesɛa, texdem quatre matchs nuls, u texṣer yiwet tikkelt. Tewwi-d 25 yiswiyen, wwin-as-id tmanya yiswiyen. D takini, donc, i d l'Espérance de Tunis. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef l'Espérance de Tunis i d-itteddun. Tura ad nuɣal ar le thème, amek ara d-tuɣal la JSK. Tura ma yella ur d-teqqil ara sur le plan sportif, tebda lhedra ussan-akini, tebda lhedra ussan-akini, surfet-iyi ur ẓriɣ ara, inwet-iyi-d kan ma yella yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata neɣ xaṭi ɣur-wen, madabiya abɛaḍ deg-wen ad ayi-d-yini di le Top Chat ma yella yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata. Voilà, Ma yella wamek, yiwen deg-wen ad iyi-d-yini, deg wid i d-ikecmen, aql-aken 27 yid-wen, ma tzemrem ad aɣ-id-tinim ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata. Nekk ttkemmileɣ. L'hypothèse, ussan akini, teffeɣ-d lhedra, imahat ad beddlen système de compétition. Le système de compétition i d-gren, ɛla ḥsab ayen heddren sya u sya, gar-asen, même ineɣmasen, d akken ad xedmen un nouveau système de compétition ara yeḥwiǧen 18 trebbuyaɛ. Lmeɛna-s 18 trebbuyaɛ, lmeɛna-s, tid yellan akkagi tura, ulac tin ara yeɣlin ɣer la Ligue 2. Donc, ad qqiment akken ma llant, 15. Ad d-rnun tlata, ad d-ssalin tlata di la Ligue, donc di la Ligue 2. Ad d-ssalin tlata bac ad awḍen 18. Umbeɛd ad xedmen deux groupes n tesɛa trebbuyaɛ, tesɛa i le centre est, tesɛa le centre ouest. Xedmen système akken i yiwen n lweqt déjà. Acu, ayɣer i t-xedmen akini? Axaṭer ufan, ɛla ḥsab ayen i d-yetteffɣen, ufan belli c'est trop chargé ɣef yimyuraren n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, akken yebɣu qqaren professionnel, mais ur ssawḍen ara. Ur ssawḍen ara, la preuve, atna d akkagi tura, 40, dɣa 20 les matchs. 20 les matchs en retard. Akkagi tura, 20 temliliyin n leɛḍil i yellan i tilɣuɣa, ɛla ǧal, ladɣa, surtout, ayen yeɛnan les compétitions africaines. Donc, ɣef wayakini, u yernu tetteddu-d tura teqbuct n ddabex uḍar tmurt n Lezzayer ad d-tili ass n 28, 29. Lmeɛna-s, c'est vraiment teqqel la compétition compliquée. C'est pour ça ilaq ad sneqsen bac tirebbuyaɛ ara d-ittekkin di la Ligue des Champions ad sɛunt littseɛ ad ḥeḍrent iman-nsent, u ad urarent s kra mebla ma tella ccedda fell-asent. C'est pour ça un nouveau système de compétition, donc ma xedment la JSK ad tṣubi, quelle que soit la position-ines i taggara tilɣuɣa-yakini. Aṭas n wid iheddren qqaren-ak tetteddu ar dinna, donc ad d-kreen deux groupes n tesɛa, umbeɛd di taggara tilɣuɣa, imi ara faken, imi ara urarent trebbuyaɛ-akini, tesɛa i tama, tesɛa i tama, imezwura, les trois premiers neɣ les quatre premiers, ad xedmen une mini, ad s-nini, c'est comme une coupe, ad xedmen un mini championnat wway gar-asen. Le groupe Est et le groupe Ouest, ad dégagin tirebbuyaɛ timezwura, ad urarent wway gar-asent pour dégager un champion akked wid ara yekkin di le podium i les compétitions africaines i d-itteddun. D wagi d le système imahat ara iṣubin diɣen la JSK. Ma ur d-uɣal ara sur le plan sportif, ad tt-iṣubi le système akini, umbeɛd qabel d taqsiṭ nniḍen. La saison i d-iteddun d taqsiṭ nniḍen, ilaq ad theggi iman-is la JSK bac ad turar les premiers rôles. Acu ɣef ilaq ad turar les premiers rôles ma tṣubi? Tamezwarut, atan tura ad tekcem yiwet, tekcem-d tkebbanit Mobilis bac ad tbedd ɣur-s, bac ad tesselḥu mliḥ, avec une gestion zeddigen, une gestion performante. Donc, d lɛali sakini. Tis snat, gar-aneɣ la saison i d-iteddun, annar n Buxalfa, as-fken isem s yal yimir, ad t-llin. Donc, ad turar deg-s, ce serait, akken qqaren s trumit ad t-id-iniɣ, nniɣ-t-id déjà iḍelli, tecmet lḥala ma yella la JSK tṣubb ɣer la Ligue 2, ma yella i lweqt ideg aǧenǧun d ameqqran i bnan di tama n Buxalfa war yuran deg-s. wara yuraren di Buxalfa. Est-ce que dɣa annar-akini ara bnun dihina, yebnan, qrib ad ifak, mazal-d ussan-agi yerza-d uɣlif n lebni i t-yettabaɛen personnellement, yettruḥu personnellement, yettwali-t, mazal-as ciṭuḥ kan ad ifak, wara yuraren deg-s men ɣir la JSK. Mais ma yella la JSK tṣubb ar la Ligue 2, yecmet yiwen wennar akka mihina, la JSK ad turar la Ligue 2 deg-s. Lweqt ideg ma tṣubi, akka wen-id-nniɣ, ama sur le plan sportif, ama le système de compétition, tezmer ad yuɣal, ad yecbiḥ, ad yettaččar, ad yawi lxir yid-s, ad yawi lxir i la JSK, ad yawi lxir i la région, aṭas yettilin les déplacements, ad yawi leḥwayeǧ lɛali. Donc voilà, la JSK, akken teẓram, tesɛa isem, isem d ameqqran, ur ilaq ara ad iḍiɛ. Tis snat, tesɛa imferrǧen, imferrǧen mačči d kra. Imferrǧen mačči d kra, ama d akini di tmurt n Leqbayel, ama di tmurt n Lezzayer, ama di tmura n ddunit merra. Donc, nekkini, acu ara wen-id-iniɣ, icebba-d Rebbi la JSK akken yebɣu yili lḥal ur tṣubb ara, neḍmeɛ ayakini ad d-yili effectivement. Tura, ad d-awiɣ kan yiwen llan gar wid i d-yettwalin leqdic-nneɣ, yella yiwen yehder-d ɣef temsalt-akini, ad wen-id-sekneɣ le commentaire-ines d acu i d-yenna. Wakini, akka i d-tettwalim dakini, qqaren-as Navan Balour, yenna-d: les joueurs ne sont pas capables de jouer deux matchs en moins d'une semaine à cause des déplacements longs et de la logistique improbable, terrain d'entraînement, hôtel, et cetera. Alors qu'en Europe, le professionnalisme est bien entretenu, vu les moyens rapides de transport, logistique, nombre de joueurs professionnels, et cetera. Yenna-d dakini diɣen, yenna-d: il faut réduire le nombre de clubs professionnels pour avoir une compétition qui subsiste et de qualité, ce qui peut augmenter le potentiel de gagner des coupes et gagner des millions de dollars et avoir des clubs viables. Bon, ɛla kulli ḥal, walaɣ le commentaire-akini, kkseɣ-d un extrait kan deg-s, ur d-yenni ara amek ara d-teḍru la réduction akini n nombre de clubs professionnels. Ur d-yenni ara amek ara d-teḍru. Balak imahat ifekker ula d netta ɣef temsalt-agi n les deux groupes, neɣ imahat ad sneqsen un maximum. Ma netbeɛ, ma akka i tt-iwala, ad sneqsen le nombre de clubs un maximum, meɛna-s ad ǧǧen 12 neɣ 12 les clubs kan, lmeɛna-s mačči la JSK kan ay iṣubben, aṭas n trebbuyaɛ nniḍen ay iṣubben. Ma xedmen une réduction, yernu ilaq ad msefhamen fell-as. Il faut une assemblée générale extraordinaire, la FAF, ilaq ad hedren fell-as bac ad sɛeddin la réforme akka am takini. Déjà la réforme akini, nouveau système akini i fi heddren, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib, mais heddren le fait d'évoquer, c'est des ballons sondes, akken s-qqaren akka, ttṣondin, ad ẓren quelle sera la réaction. Donc, quelle sera la réaction du public, amek i ttwalin. Donc, yezmer lḥal ad d-yili, nekkini cukkteɣ imahat ad d-yili le système akini à deux groupes, à deux groupes, bac akini même les compétitions africaines ad d-ilint fessusit kra ɣef trebbuyaɛ. Tettwalim la JSK, l'USMA akked CRB, tlata les matchs en retard. Ma nerna-yas l'USMA akked CRB ttikkint i teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, amek ara fakent? Tis snat, xas yeɛni la JSK nettat télimini contre SCAF akken teẓram, meɛna diɣenni, voilà la problématique i d-yettilin, yeṣɛeb amek ara ifak lweqt ideg nesla yeffeɣ-d wawal diɣenni belli iselwayen n trebbuyaɛ gren-d tiɣri, heddren wway gar-asen, bac akkenni ilaq ad uraren akk les matchs retard uqbel ad kemmlen le reste de la compétition. Le reste de la compétition, donc, ilaq ayma, mazal sebɛa les matchs ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, ilaq ayma fuken les matchs en retard. Acuɣef? Bac akken tili une visibilité i wid yettazzalen ɣef le podium, ma ulac ad yili lexdeɛ, wada, wada, wid diɣenni i teɛna temsalt akkin uṣubbu ɣer la Ligue 2, wid akken diɣenni ilaq ad ruḥen sur la même base. Ma ur beddlen ara système de compétition, wakini d aɣbel ara yilin d ameqqran, ad teṣɛeb temsalt ɣer zdat. C'est pour ça, imahat, akka kra n wussan ad bdun, ad d-yeffeɣ wawal ɣef nouveau système de compétition, anda soit ad xedmen deux groupes, soit ad d-rnun tlata trebbuyaɛ akken ad awḍen 18. 18 trebbuyaɛ ad urarent tilɣuɣa akkenni, mi daɣen ça va compliquer la situation un peu plus akkenni. Donc voilà, grosso modo, d acu bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini, akka, win i d-uqmeɣ. Mazal lehdur yettili-d ɣef tirza i xedmen imyuraren iqdimen n la JSK ɣer unnar umenzu n novembre. Hedren diɣenni di tilɣuɣa akked diɣenni di les réseaux ɣef temsalt n Mejadel, ad yili yessexṣer lehḍra i Geṭṭal, u diɣenni yekker ddḥis imi d-yeḍra akkit, ad sɛeddin imahat un conseil de discipline ɛla ḥsab akken t-id-yewwi uɣmis n compétition. Donc, voilà, d acu i d iɣeblan i yellan ass-akini. Pratiquement, aql-aɣ d ass wis 25 n Remḍan. Ad wen-iniɣ Remḍan amerbuḥ, ṣṣeḥḥa Remḍan-nwen. Ad d-nemlil azekka, ma yella kra, bien sûr, ad d-nuɣal avec plaisir, ad neqqim yid-wen. Attan yettɛedday lweqt, ad ccix, a ccix n ṭṭariqa, akken neqqar asmi nella meẓẓiyit. Voilà, diɣen tella yiwet n taɣect n Mhenni, Mhenni Ɛemrun, ad t-yerḥem Rebbi, yettɣennin yiwet n lmedfeɛ neɣ mazal. Aɛebbuḍ-iw yeskerwic, ttxil-k a ccix ttɣawal, ma mazal dqiqa, maɛlic. Yettɣenni, axaṭer Mhenni, ma ur tessinem ara, iḥemmel ad iqeṣṣer, iḥemmel ad ikeccex, akken qqaren nekni di tama-ina n Buzgan. Akeccex, c'est de l'esprit, hein. C'est de l'esprit s trumit, c'est-à-dire d aqeṣṣer avec des étincelles. Voilà. Ma ass-agi yeqqel-d usemmiḍ dagini ɣur-neɣ di Tizi Uzzu, yeqqel-d kra usemmiḍ, semmeḍ lḥal, mais mazal d iṭij, ur d-yewwit ara ugeffur, malheureusement, ur d-yewwit ara ugeffur. Nkukra i la saison estivale, akken ur d-yewwit ara ugeffur, abarrage xuṣṣen waman, ur yeččur ara d aman, ur d-yerri ara lqewwa-ines akken yettili deg useggasen iɛeddan. Donc ad xaṣṣen waman diɣenni ɣef lɣaci. Ad d-ifk Rebbi, ncallah, ttawil, isi ad d-kecmen, ad d-yewwet ugeffur, wa ad yeččar ubarrage, wa ad swen lmal akked d lɣaci, ad ilin waman, isi aman d winna i d tudert. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.